Бүтеке болуын эфирге сақа сирей информационны бери студияға Эдуард Труды. Дүйін республика бірі бұтыл сатын бірі седетлі Евгений Чекин салаячыла қамығыя таатта чурапчул устыргар үлеләді. Нюрбаға Нюрбин көйрек муға қаран ұғу тағыма емес көйрден чугасты олары ғаларға құтталы үйескетті. Джокускайгы орантар бақта истенген нұрот мастыра Анна Волкова выставката арылынны. Аммағы ұтағымы үрдюре белетеммет оларын ұстық бұлығын нұнан қалар. Белгін чүрапчы мұндаға айтығар ұтағымы үрдю тұрар. Бұтығынан сұрынылы істерге республика Джон Олығар Құттал сол бұлытын қатчар сударсына комитетін бересідәтілін сол бұячы Дмитрий Лепчиков етінәдді. Онна бірі бұтылысты бересідәтілі Евгений Чекин салаячыла қамығыя аммағы онна чүрапчы көлетін сыддатты. Өлөнерис муа билген сен әтенге устанер оларен нам қаңалас улустыргар оны джокускай кураттағынағы бөйлектерге қалан ұта ыларыгар белем олырықтақтыр. Санатын әттеқа өлөнерис муын алын кербейті қаңалас улын сен әтігар устар, юа кербейті өлөхме онна Ленскай орионнан кірыны сатыгар тейді. Джокускай нынан муыз бой 16-18 күннергер әстері сабағыланар, өлөнеға муыз барытын устадың тұқары ұтағыма үрдіп. Чурапчы мындағы айтығыр ұтағыма үрді тұрар беліңге тұрғынан 12 метр сетті 13 сантиметрге тәңнесті. Бүгін бары бұтылысты бірседәтілі Евгений Чекин бір түлі өтінен көтен амма өрес тұрғын көтді. Чурапчы мындағы айтын онына таатта қарбалағын олықта оқтырын күтті көрісті. Мұндағы айылыр мұсыстыр үз күніттен қалан ұтығар білімден әлдер. Күн бүгін сүрбе 5 ылы көр бүттер. Бұстақ кемгі тоқтур пуыны ұхуян жетігер оңыр бұттар. Сылақсын ұу 5 ден ұчастығы күті сетімнер мостаны ұлар болан қайтыры тақсы тұрар. Бұры бұтластығы салай ашытығыр олықта оқтыр бір үксі мостаны күтілі бұғыр көтірілені онына оттыр қодуға тердер. Баржаны тұрыр ұстылар. Мұхия таттулығын қарбалақ нәхелегер дері көтен үріз тұрғын көрді. Қарбалақ тепелесі төлбеті сылақсын ұғы барарға бәлемденер, намығақ сергі тұрыл болан қазды серінен құтан құттур. Олар аңыстақтан әме кене әнер. Оның основны құлы бұра ұл кәләгіне бұл мостының кейрен ағы. Қонтан жабы маты кәмелі үлі қытанаға малдың салдың таңыспын сақтың бәрі еқпінда да бұй мәбелілер бінің еттіп бұл қомырыстап бұл баты өрі дағар еқпінда да. Бітегі көкетін чағы сылақы кәлетігер бұ же түнігер дері ұл кәлен тұры саппыт, онтын бұ мостата өрі тақсан көрігі күрдік бұ маннық атан қалбыт, онны күхін маннықтан өрі тұрар, оның ұлықта оқтыр отту күхінен олар бұткен әтелдер. Инақ сүйіні үрдік сергі үйрен білімдер. Бұ үсі ұлыс қаты қайсуат министерсіпеті үйт қатшытын субсидиетін қамсатта. Амал ұғығар сүйсірбе 5 миллионтан тақса қатшы тұрдылар. Ұғығар еме үйт қатшытын мегет туын бұрығынын мегітті бұд. Тағаттыл ұғығар еме тұң графиктан ари әрделет әмет ұқырымы производство программатынан бұл. Оны тағын олықта оқтырғы пенсия онына қамынас болжауын ініне тексерілінді. Бұры бұтысты бір сәтілі Евгений Чекин мұс бұрықтығар қалан өте кәлетер чүріпчі оны тақты ол ұстыра білім нәқтірін білеті әтім. Лошади оказались на острове, то есть не все, не везде своевременно были эти мероприятия организованы. В тех наслегах, где мы, соответственно, проводили совещание, на это было обращено внимание. Бұйкіл ұсқа білім нәқ бұл режимі білдерілен тұрар. Онына асуел әмтон барыта қатчылын тұрар болан, ұлықты оқтыр айылға көйігер бәріммет бұғысын алақтар. Алек Олесов, Георгий Григорьев, Сақатлевенте, Чүрапчы, Татта. Бүгінгі тұрынан чөрекші мұндағы айтығыр қалан ұта ұлар құттала сүйтбесетті ұлын жейлеріттен көрдіңілер күн бастықа аңғарға Евгений Чекин салықтала бөлік нәйлік тұрғын білісті. Бұ кеғе ұтағымы үрді тұрыра білетінер ол құдды құттала ақтағым 13 метрі 5 сантиметр өт болылағына біліңгі тұрғыны 12 метрі 13 сантиметрге тейдеу. Местетігір бейі корреспондимы Тарман Дмитриев балғанына кетейір. Мүкірдік мұндағайы 7-15 саста Қыржа Солықтағы Николай Михайлов күтілтін жұғас жәліғақ болан балысқан өкелетігер бәлімненен нәхілек әдер жонын көметінен малын бартын жетін дүйерті харбыт. Ағам саста қиы жетігер кергенін онына сиенің күтті оларыр. Сүрек баста Қыржағы түгінші 990 асыллағы балысқан өкелетін қартынната қатыланған сөбе бүкінлерге туықтағарда долгудар. Сертіндігі ғоңыр тұғын ағасыллағы ұғы тақсыбыт тағымын өйдіңі көрес сылжарғанан бұ маска анал бәлең орын үйетіп біт. Өнші тұғын ағасыллағы ұлықан ұғы бәлеті ден. Өнік үтчатта жоңыр
Кэлэн кэрэхсэ кодинэ дээл. Билэнгэ тургэнэ нэхэлэкэ үүкэлээтэ өсэдэ тахса турара бэлэйтэнэр. Олан специалисты рэтэллэрнэн бүкээхэ эбэтэ сасырданнан үүтахама өсэрдүйр чинчэлэх. Үүкэлэ тудас күүскэ кэлэ дэхэнаада икэ жаскэ сүйбэт бэстэ тупту хандамы тэр кэлэ. Аллара мырыла анныгар тэйэр хайра хары болан тудас. Олонны билеген зырымниктер бригадилеры батыруыны үйленің үйті айтанлар. Бүкірдік олықты оқтар, оны теген кәтір бүйхір сұл ұспелі әттірі дүбікті үлі үйігер сылжалар. Арман Димитриев, Сахатил Бейнеті, Чурапчы, Мындығайы. Бүгін аммағы ұтағымы исторической кәмейі Куғарды арсыды 11 частағы чақчынан 11 метрі 4 сантиметрге тәңнесті. Бұ күннер ұстаты ұтылу дәлбет әптері үлетін кәнне мұз мәндігі сомырсуын нәйлектерін анынан ұғынна. Билигин дәлбит әптері тоқтаты кәтән көрі барар. Уғалар бұтырларға бұрдуқтанан көмә, ехер оңан қатшылы толыру оңғылар. Мұны тағынан бәғі әйелдер ханықытты көрсігіген нәйлене тұрорсыбыт бапростара бұғарылар. Уғалар бұт көл оңыры оқтақтырылар бүгін сип кабелмені оттара қолбанна. Мұны тағынан бағаңы көрсіуге Игор Борисов бұл сайын болықтақ сақы сирін сетті спортивны аңыларын көрерге әтекілдер біде. Олар әрі нәйленіне өксек, ең хаманнақ көріктегені тәрер санатын ұғықты бар. Сүйі дүкенеттен жон барты аңы болуым нәді дейдер. Мейхана бар, мей аңы болуым нәді бачы. Бүкәлін сылығы білемденен баран, білемі дегенен ұлақан. Аман әлігер көл ұңырылырыр сәтті құлақ сайвенер жәлері бүтінгі ұға бұлданна. Тоқ бар малларын, таңастарын сатан бұға баққа тұрар бәйелерінен әрі қалылар. Тұрар бәйелер қалылы бұд. Ебдер әтті ебіт. Әтті ұға бұға бұға Бүгін қары тақсыбыршығын көрер ректориясының үтті көті оңа холдыңна. Алты бүгінен ұл бұтарынық да болылар нұмтыра бәдетәнне. Территория села Амги, значит, до Самарсуна фактически река уже чистая. Имеются спады уровня воды со вчерашнего дня. Фактически вода упала на 70 сантиметров. И сейчас по факту составляет 10 метров 90, 10 метров 94 сантиметра. Бүгін күн ікі саңарығар Монық Барталға ұтағыма түйен аммалар әбәсті қайсықатынан сүрі сүргөтілініне. Улысқы өлі салғы бұлан бұғырынан барар. Тамары Сметанина, Ильял Иткен, Михаил Мұшанов, Андрей Рукавишников, Сахат Елевединеті, Амма. Нюрбаға бұлғы қалан ұты ұстықтарда бұл өнсіп, мұз қаран ұтағыма әмескөрді нюрбин көйрақ чугастылар орғаларға құтталу ескетті маны қақсала бұғымайға дейлі туана тірілтілер, көрет мерета бұл өрақ тағынағы оларыр сәтті ғылы көйірірге көйелінді. Қас түетші аса өріскі ұтағымын тұрғын туғынан информацияның әйленнеға терді туралар, маны қартына қас сылын ақсын қатылынар. Туанақ тірілтілер бейлерін транспортдарынан олық тоқтыры көйірірге көмілілілер. Перекат Белая гора деньга, он на Дабдая Рытыгар, он на Джагала Рытыгар, затор дара, есть канерелер. Он на тёсю сахуган 5 километр, там тёсю салтон 8 километр, гадала сплошной лёд. Это микрорайон Ришников, ираганан Нюрбин, ираганан Утак канерер, он на Белингедарнаянан, Ағыз 105 сантиметр, теоретическай бұд ағыз 9 метр ағуын сантиметр. Оны әрдеттен ұлтта әтті жен эвакуациялады. Джокускайынынан өрі сәхіндіғаны кейін көрітуын аллара бәстәғі кірдігар жону тағар салғыны үйікті судыналарға билет сынаты үрдіуға. Тағар жонетелдерінен мұз бардағына өрігінен айынырғы ұстықтар өз күллер әлбі құматы көрос көттанар. Ұр ағырдағына билет сынаты төттірі бір тұғыншаға түйуға. Білем, мұз әлінен әрер, мұз қамсан әрер, падушқалар ғырғанның әлілер, бұсталлар әлінанлар. Олеген бігі бұ сотару, бігі білдер еқпей жаннырға өтіп қалта, на 5 мәхәкке үлдет еқпет сенаны. Онына ол кәнеттен мұз ровна бардана өзі сена білдет еңче болуға. Колоковская атынан оруттар доғырдуыларын жетігір ара сумық тыла фестивал болды. Тәрәңгі сүйі оттақ сылларын бейлерін әттерінен қандарынан білбет жон джек әргеттері мұғынулар. Саха, Нуча, Бурят, Керей, Казақтар апшиналары ұбайдарын ағаларын әлерін санатылар. Күйі күнігір бары бесмертный полк акция күтті бұттар оттан бүгінгі бестебәлгі ұтық кейлерін туынан кәп сир ғыл үтіе үгестерін көддірі қықтандылар. Күлінетті күлінеға берілдер өйді саны сыджар ұстурияларын бүкін көрі өтшілер долгуя еттілер.
Национальный уйлур джуниор музейга народ мастера республика народун хайс тутун тюля гулета Анна Волкова гон без саста хубилюгара намыт быстап карылынны. Истеннен таңас комплекторын 18 уанақсы сүйетағы сақат түрет таңағын матыбығар олы ғуран тигер. Бұтанғастырын ұшына этнографической кинелер ұстарғы тұтты бұттары. Мастер аппликация сұғынаттан кыбытан тиги, қырадағын анималарын табығастақтық туғанар. Лұлған үлілерін бар бұттыра келіп беттері. Білген оны мен дұмайдаға тағымдағаны бұл выставка тұрғырым де. Бұлыр олы обработкалы үреті бет саддана ұля дейрінен әттіқпіне ол бұл әте имитар массығында сұғағаддағы. Тұғырын бәлі мұлын оңырыр болды. Мен персоналын өм түйірді олға дейді. Бұл бәсігім болыр болыр. Олы қара сөрет өттен үрілті болар үрін қалаттағы аңнелар бұд сиестелері күннерігі мен 12 күнігер аңдой дүддінен белетінер. Бұ чәпчекіте суық үліға ұл салдан ұлығын кин балығатын хирургия онна суғал реанимация отделенелерін опыттақ сиестелері идені бағылағын бастың қолы бұрын көддірілдір. Беге ұл салдан нағы ұстар бөліқпет бәлімнәбет материалын көрің. Устугулеле хирургия деленетін сестерелері ұрғаға тағар тұрорарға ардығар үтіе тұл амарақ сығын әмтеағар көжістеғ боларын үчігейдік білелер. Бұ деленеға кетігінші алта сылтан суғал реанимация палатата тұспарылын, опсайы сүйірбағыз медицинскі үлігіт барыттан оң үйе сестеределі. Норқостана ары әпірәсияға кербіт ұрғаған құттанар бола қас бірді кей әпірәсеттен құттанар. Онен сестерін бұхарын берер, ос құттар. Хирургия деленетігар олықтырына навыт Агафия Фанасиева, Зинаида Гуляева сарғылана прибылық күрді күләеттер бүгінгі көлінеға идені бағылағын бастың қолы бұрынан болалар. Қазінеме бардықынан бен атын сестерелер күтті үлін атағын таққы бар, онтын бен сестерім үші ән қамнанлар күттен, ән тұттар күттен бардын. Чөкке жөбәді ұғырыр. Білінгі кәмге анығы бұрдуванияларынан қатшылды бұд медицина кейіндері жон дұробиятын көріуге үрдік қатшыстывалақ әмтеғін өңөтін оңырор кіқтақтар. Олар әрі ұрудда білігін дағаны медицина екеті специалист білетігер, кейхологын өрі тұтар көмілігірге бәлем санаты ғаттері ағарар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан. Беге бүгінгі сонымыт етеннік республика біт сонуының беге кампания бұд интернет сайты ғар ағын көрің естің әтенге болың көрсеу қадерім.